lähen siis tänase teema juurde, ma püüan katta ära sellise 3 põhilist valdkonda ja lõpuks siis jõuda sinna, et millised on need parimad lahendused digitaliseerimisega seotud investeeringute finantseerimiseks. Üldiselt võib hästi lihtsustatult öelda seda, et digitaliseerimisega seotud investeeringute finantseerimine sarnaneb ikkagi selliste tavapärase investeeringute finantseerimisele ja mille me siis enda majas oleme jaganud selles mõttes sellise, ütleme siis 3 põhilise katusküsimuse alla, mis meid antud teema puhul huvitab, on siis see, et millega ettevõte tegeleb, milleks laenu vajab ja kuidas laen tagasi makstakse. Ja nendest 3 teemast ma siis räägin veidi detailsemalt ja loomulikult oleneb nende nii-öelda katusteemade, alamteemade hulk või alamküsimuste hulk hästi palju ka sellest, mis tüüpi ettevõttega on tegemist, kui suur või kui suur on see finantseeritav summa, kui suured on juba ettevõtte olemasolevad kohustused ja nii edasi. Ja kui rääkida siis sellest, et mis meid huvitab ettevõtte puhul, siis on reeglina sellised põhiasjad. Ma arvan, et ettevõtjad, kes on pangaga varem kokku puutunud, siis kujul või teisel on tõenäoliselt nendele küsimustele vastatud. Ja kindlasti oleneb ka hästi palju sellest, et kas te olete panga juba siis selline finantseerimisega klient, olete võib-olla lihtsalt panga klient või lähete ka näiteks finantseerimist küsima mõnda teise panka, kus siis võib-olla teie kohta sellist taustainfot olemas ei ole. Ja üldiselt hästi lihtsustatud meid huvitab reeglina see, et millist toodet või teenust te pakute, kellele seda müüakse, on see siis siseklient, eksport või kas siis siseriiklikult või eksport, kes on kliendid, kindlasti ka võib-olla teatud juhtudel see, et kui lai on kliendibaas, võib-olla milline on sellise nii-öelda ühe peamise kliendi risk. Tänases keskkonnas kindlasti oluline ka see, et milline on inimkapitali roll selles ettevõtluses, teatavasti osades valdkondades kindlasti on selline kvalifitseeritud tööjõu või töökäte võib-olla nappus, eks ole, kes on ettevõtte konkurendid, milline on siis teie arvates või teie ettevõtte selline konkurentsieelis ja võib-olla ka viimase teemana siis see, et kes on tarnijad, kui lai on selline hankijate ring. Üldiselt selline klassikaline lähenemine, et siin ei tohiks selles mõttes midagi sellist rasket olla, et ettevõtja, kes tõenäoliselt käed küljes kogu aeg toimetab, et tal on nendele küsimustele reeglina üsna lihtne vastata. Aga minna natukene siis rohkem sellise digitaliseerimise teemasse sisse, siis selle puhul on reeglina siis see, et nagu ka klassikaliste investeeringute puhul meid huvitab siis see, et mis on see investeeringu eesmärk, eks ole, et mis probleemi siis te püüate lahendada, mis kasu või mis väljund siis sellest peaks tulema. Ja kindlasti on see, et selle projekti puhul on ka tehtud reeglina eeltöö, et ettevõtjad on üsna pragmaatilised, kindlasti tehakse mahukas eeltöö, leitakse selline sobiv nii-öelda tasuvusaeg ja see on kindlasti see info, millega ettevõtja saab panka aidata, et just selgitada seda, mis projektiga on tegemist, mis kaalutlustel seda tehakse ja ka kindlasti panga jaoks on alati oluline see, et oleks ka siis numbriline pool olemas. Ja mis võib-olla puudutab ka seda, et sõltuvalt tõenäoliselt projekti suurustest on siis see, et kas tihtipeale on see projekt võib-olla hästi mitukümmend lehekülge pikk, siis alati panga jaoks on kindlasti hea see, kui on tehtud selline hästi lühike kokkuvõte, et millega tegemist, miks me seda teeme, natukene ka numbrimajandus sinna juurde ja ma usun, selles mõttes see piisab, et ma olen natukene võib-olla selles mõttes keerulisemas seisus, et ma ei kuulnud neid eelnevaid esinejaid, aga tõenäoliselt kui ka juba te toetust või kusagil midagi küsite või teete juba selliseid eelprojekte,
et kogu see info on kindlasti sellise laenu taotlemise puhul ka oluline ja noh, hõlbustab seda laenuprotsessi, et kindlasti on pangas hästi palju erinevaid kompetentse, et noh, meie pangas on näiteks erinevatel sektoritel oma sektori vanemad ja selline kohati on selline üsna süvitsi teadmine hea, aga noh, kindlasti me ei saa eeldada, et iga kliendihaldur või iga laenuhaldur siis antud teemas sellist väga sellist süvitsi teadmist nagu omandab. Reeglina finantseeringu puhul me räägime ka siis sellisest nii-öelda ettevõtja omaosalusest, oma finantseeringust ja noh, siin on sellised klassikalised asjad nagu panganduse puhul ikka, eks ole, et oma raha võiks olla suurusjärk siis 30% sellest investeeringust ja ülejäänu paneb siis pank juurde. Tõsi, kui ettevõtja on juba antud projektiga teinud projektiga seonduvalt mingisuguseid varasemaid võib-olla kulusid, siis selle saab kindlasti sinna oma finantseeringu juurde või oma finantseeringu osana arvestada ja kõiksugu toetused ka, mis siis ettevõtja antud projekti raames on saanud, et neid me klassikaliselt käsitleme ka siis oma finantseeringu osana. Ja noh, kolmanda teemana siis kindlasti on see, eks ole, et noh, siin ma arvan on jah, hästi nüüsi panga vaatest lähtutud, eks ole, et kuidas laen tagasi makstakse, kuidas pank raha tagasi, noh, nii-öelda selle laenu tagasi saab, aga noh, ma arvan, ega ettevõtjal endal on ju samamoodi, et ta ikkagi ettevõtjad on hästi pragmaatilised, et noh, tehakse reeglina ikkagi investeeringuid selleks, et saada, noh, lahendada mingisugust probleemi, saada nagu sellest kasu. Ja noh, laenu puhul tagasimaksed reeglina on sellised klassikalised, eks ole, et kõige lihtsam on see, et kui hästi lihtsustatult öeldes, kui senised numbrid on nii tugevad, et noh, ei tekigi küsimusi, kuidas see laen teenindatud saab, et noh, reeglina hästi siis lihtsustatud, et põhitegevuse kasumist ja teine võib-olla natukene selline noh, mida ka kasutatakse, on siis see, et investeeringust saadakse tulu, eks ole, et seda siis võib-olla sellises olukorras, kus see põhitegevuse numbrid nii tugevad või kasu või numbrid nii head ei ole, aga tehtud investeeringus siis tekib miskisugu või noh, tekib kasu ja või langevad ära ka mingisugused kulud, et sellest siis tekib nagu täiendav selline efekt ja seda siis kasutatakse laenu tagasimakseteks. Ja laenu pakkumisest ka hästi lühidalt, et see on selline hästi kirju slaid ja selline hästi meil universaalne slaid, mida me erinevatel puhkudel kasutame. Et praegu siin, ma arvan, oluline info antud kontekstis on pigem siis see, mida me näeme siin kõige paremal, kus on siis tegemist tegutseva ettevõttega ja noh, siin on jah, need laenud pigem võib-olla rohkem sellise nii-öelda väike ettevõtte vaatest, aga just siis jah, et tagatiste puhul, või tähendab, vabandust, et siin tasub siia vaadata siia paremale ja noh, laenude puhul on tihtipeale jah see teema, et mis kujul või noh, mis tagatistel neid näiteks väljastatakse, eks ole, siis noh, tänases keskkonnas ma ütleks nii, et noh, tagatiste puudumise taha ei tohiks küll ükski laenamine jääda, ehk et noh, me saame väga lihtsasti kasutada riiklikke tagatisi, on see siis KredEx, Maaelu Edendamise Sihtasutuse tagatis või ka meie pakume Euroopa Investeerimisfondi erinevaid garantiiprogramme, mis erinevalt KredExist ja MES-ist on siis kliendile tasuta. Lisaks on võimalik kasutada kommertspanti ja noh, loomulikult alati on see, et sobib ka nagu klassikaline kinnisvara ja noh, tõsi on reeglina ka see, et kinnisvara tagab reeglina kliendile siis ka kõige paremad tingimused just siis eelkõige nagu intresside näol. Ja noh, siin need intressid on ka sellised noh, lihtsalt hinnanguliselt pandud, eks pigem jah, need intressid on igal kliendil vast erinevad, eks ole, kus pangas te toimetate ja nii edasi, et lahendusi tegelikult selliste investeeringute finantseerimiseks on üsna mitmeid ja ma arvan, et olukord tervikuna on kliendi jaoks ikkagi täna soodne. Pangad on kõik kasvust huvitatud, pankade vahel on üsna tõsine konkurents, kõik pangad soovivad portfelli kasvatada ja nagu ka siit slaidilt näha, siis lahendusi
nende investeeringute finantseerimiseks on kindlasti olemas. Ja noh, lõpetuseks, mida mul ei olegi viimast slaidi, ma arvasin, et mul on viimane slaid veel, et jah, minu soovitus on tegelikult see, et kui ettevõtjal on sellised mõtted, kus iganes pangas te toimetate, pöörduge oma kodupanga poole või pöörduge ka mõne oma konkurentpanga poole ja küsige, mis lahendusi on võimalik pakkuda. Et nii palju, kui minu praktika ütleb ja uurisin maja pealt ka, et ükski selline digitaliseerimise investeering heale kliendile ei ole küll kunagi tegemata jäänud. Aitäh!